الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا İlâ âhiril âye. Sadaqallâhul-azîm. Çoq aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı İslâmda Vatan sevgisi aqqında olacaqtır. Sayğılı musulmanlar, Vatan, bir milletniñ ür ve mustaqillik üzerinde yaşadığı, akimiyetini sürdügi yerdir. Vatan olmadan bir milletniñ ayaqta turması, varlığını devam ettirmesi mümkün degildir. Bunıñ içün Vatan sevgisi eñ güzel ve muqaddes sevgilerden sayılır. Dünyada namus-şerefimizge işanç ve tınçlıq içinde yaşamaq, diniy vazifelerimizni yerine ketirmek Vatanğa saip olmaqnen bağlıdır. Bunıñ içün Yüce Dinimiz Vatan meselesine büyük emiyet bergendir, Vatan sevgisini imandan sayğandır. Aziz müminler, qaraman ecdatlarımız dünyanıñ eñ güzel ve bereketli topraqlarını Vatan olaraq seçkendir, üzerinde biñlerce medeniyet abidelerini tikkendir, bu Vatannı yüzyıllarca canları ve qanları fiyatına qoruyıp, bizlerge emanet etkenler. Bu kün üzerinde yaşadığımız şu Vatanımız camilerimiznen, dürbelerimiznen, medrese, tekiyelerimiznen, çeşmelerinen bizlerge ecdattan qalğan hatıradır. Ne qadar devlet bizim namımıznıñ, nişanımıznıñ qaldığını istemedi, lâkin Vatanımıznıñ er bir köşesinde olğan dürbeler, azizler bu kün bizlerni hatırlata. Şübesiz, Vatan sevgisi sadece quru bir laftan ibaret degildir. Vatannı sevmek, Vatan içün çalışmaq, onıñ oğrunda canını feda etebilmek demektir. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde buyura ki, Sizge qarşı cenk açqanlarğa siz de Allah yolunda cenk açıñ. Saqın adden aşmañ, çünki adden aşqanlarnı Allahu Teala sevmez. İşte bunıñ içün musulman, qırımtatar milleti Vatan aşqını Qurannen yoqurğan, yer yüzünde akimiyeti içün mucadele etken ve ete. Sayğılı musulmanlar, bizlerni ana qucağı kibi bağrına basqan Vatanımıznı ebediy duşmanğa taptatmamaq, bayrağımıznı endirmemek, ezannı tındırmamaq içün canıñnen, başıñnen çalışmaq em milliy, em diniy vazifemizdir. Babalarımıznıñ qanınen yoğrulğan bu Vatannı elbette sevecekmiz. Olarğa lâyıq olmaq içün birlik ve beraberlik içinde çalışacaqmız ve kerek ise malımız ve canımıznı onıñ oğrunda feda etecekmiz. Kim bu cennet Vatannıñ oğrunda olmaz ki feda? Şüheda fışqıracaq toprağı sıqsañ şüheda. Canı-cananını, bütün varlığımnı alsañ da buda, etmesin tek Vatanımdan meni cuda. Hutbemni başta oquduğım ayet-i kerimeniñ manasınen bitirmek isterim. Ep birlikte Allahu Tealânıñ yipine, yani İslâm dinine sım-sıqı sarılın. Allahu Tealâ cümlemizni dinge köre, Qurange köre, sünnetimizge köre yaşağan qullarından eylesin. Bizim dinimizge ve milletimizge duşmanlıq etecek insanlarğa fırsat vermesin. Cümlemizden razı olsun. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme barik alâ Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda bizim toplanğan sadaqanıñ miqdarı 1140 grivnâdır, toplam olaraq ise 87705 grivnâdır. Sayılı cemaat, bu cuma, inşallah, çıqışta, caminiñ çıqışında eki dane sadaqa qutusı olacaq. Bir dane qutu hasta balaçıqqa, Nuradinov Bilâl evlâdımızğa toplanacaq, ekinci sadaqa qutusı ise bizim camimiz içindir. Allahu Teala bergen ve berecek olduğımız sadaqalarımıznı qabul ve mağfiret etsin.